töötab. Niimoodi. Ma see kõlab ei ole. Igatahes. Täna soovin ma teile tutvustada meie oma armast, tillukest ja korruptiivset Eestimaad. Me arvame, et teame ja tunneme oma isade, vanaisade, vanavanaisade, vanavanavanaisade, vanavanavanaisade ja perearstide ja ka väga vanade perearstide maad, kuid see ei ole nii. Aga alustame. Eesti on puhta looduse maa. Nagu näha, siis kõikil jooksevad ringi ilma mingisuguste haiguste ja marutaudita, hirved, jänesed ja kaamelid. Ilusad ja kirjud lipikad lendavad ümber ringi ning mitte ükski seen siin metsas pole mürgine. Eesti on toredate inimeste maa. Võtka näiteks eeskuju meie toredast peaministrist. Veel üks tore inimene ja veel üks tore inimene. Võt nii. Ja. Nii, järgmiseks. Oi, vale slaid. Eesti. Eesti on karskuse maa. Mitte ükski inimene Eestis ei võtaks kunagi kätte pudelit poru jommi, ei mõrna ja märjukestega somerski siidrit. Ning mitte ükski inimene Eestis ei kannata alkoholismi all. Eesti on ilusa ilmamaa. Keskmine juulikuu temperatuur on plus 30 kraadi Celsius ja päike paistab otse pealakke. Vihma ei saa ja kunagi ja inimesed on rõõmsad. Ma olen mõelnud, et tõenäoliselt on selle üle rõõmsad on, et vihma ei saja. Eesti on odavate hindade maa. Piim maksab poes 4 senti ning leib veel vähem. Selvel e-poes maksab pakk külmutatud mustikaid vaid 8 senti ja koju toomine täiesti tasuta. Eesti on rikkuse maa. Kõik ostavad 4 senti eest piima ja 8 senti eest külmutatud mustikaid ning raha jääb üle veel miljoneid eurosid, dollareid ja Etioopia pirre. Selle eest võiks iga üks asutada kas või 2 WC-paverit tootvad firmat. Eesti on vanurisõbralik maa. Pension on niivõrd suur, et mitte ükski vanur ei ela vaesuses. Mitte ühelgi vanuril ei valuta ei vatsakeste vahe sein, mitte ükski juksaklomeruvaar rakk ega munandi manuse juha. Selle pärast, et Eesti arstid on ju nii head. Nii. Eesti on kiusamisvaba maa. Kõik Tallinna ja Harjuma koolid on liitunud kiva ehk kiusamisvaba kooliprogrammiga ja see aitab kohutavalt. Kõik õpilased saavad üksteisega hästi läbi. Keegi ei narri, keegi ei kiusa ega sõima kedagi ümber paks maaks ega juustu näoks, nii kõigil on hea olla. Oh, kui tore meie Maarja maa ikka on. Ma tänan teid, et te leidsite keskelt läbi 3 minutit ja 30 sekundit, mis ei pruugi vastata tõele, kuna ma improviseerisin päris palju. Aga igatahes ma tean, see on tõesti väga suur au, et te kuulasite minu täiesti totra ja evaloogilise faama ära. Aitäh!